Heccho gudola madi hodok age, dhan obo no obo, hama banga pocche nahi? Bak dujebar temmang gotton. Aro haba docchon, hakkene song guri dibek. Bap-bei ma-bon lok, jum song guri dilek ama jum habiye gune. Ebaboi okto mujim jor dido, jene jumot ayu unnoti oi. Osin bedi adamot no edo, settei senore udij guri ei pujobo gora oi. Ei pujobot 36-o, 36-o debeda pujo oi. Ei pujobo amare degadon di. Tanmana, the appeasement of 36 deities of a place. Jumbera. After that, before they going to their jum for the year, for the whole year, they do this Tanmana, appeasement of 36 deities. Earlier, our ancestors, they used to believe that we, before going to the jum, to the new cultivation area, we do this worship kind of festive things. Heiro! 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 Badar, badar! Badar, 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 badar! No Tana Mali. Oi, ama mile bone kera ego thoga dogide. Bal bojje. Assistance to draw out a dugout boat from the jungle. Bap-bei ma-bon lok, nogan mon murottun sorat, bor sorat lama poregi. Thik se doge nogan ikkunu tanodon, ek jiren dedon. Ikkunu edi aro. Bel udile duk pebongoi. Ek jirenar poredi aro ek pola tanibek, hokkene bor sorat pelandi, hokke tani puron, ikkunu sei pebong. Bap-bei ma-bon lok, ami bekkune hobor pei. Doro, doro, doro. Ago jugot gari gora no elo. Ei ama Changmagune bej gurinei sora parot bojotti gottong adamani. Doro. Te sora parot bojotti gurinei hi gori? No loi. Tano, tano. Heiro. Jure jur. Heiro. Mare ma. Heiro. Mare na. Heiro. Je thele. Heiro. Tuli nei. Heiro. Pani di baje. Heiro. Bir Hanuman. Heiro. Uri. Bunde. Dagir dori. Dagir duri. Heiro. Bodor dona. Heiro. Bye. Heiro. Lunge lakki hono babode. Adamottun porong jan. Thik ei dokke gurinei porong jan. Aju lodik gurinei begottun ang moli moye. Ta poredi nanu huro babo, huro babo adot guri nejar. Jidu dingire ikko sot ludummo hulogan baccho sorondarabo boreye, ta poredi jedei lei hallongo bukke salonan bujenei, ta poredi hakka ta pobo bego sigonno nagoro oktobo hanat guri nejar. Ta poredi hakki, ta sigon pobo hallongot bojeye monot uttondoi. Bap-bei ma-bon lok, logot togot jole jedai jedokke guri sei per agedi amar aju bijugune enne doronor gurinei jumot uttakkoi. Dadar toloyan gaojon oyede. Monot utton doi porong jadon. Hello. Hello, hello. Ikko bacche de dui. Debabo jor di dui jokke madi norom oi. Thik se somoyot Monogorottun dan hoja lamon, jenne gurinei ikkunu ecchon. Dan hoja bagot duri hurum punot bani. Homorot pani baj hajabo biri jugol. Homorot ba siret gujenei dan hujo lamon jokkene debaboi jor dibo, jor denar poredi jokke jumo madi norom obo. Dan hujodon. Dan huchon, dan huchon, dan unot judi mokke biji mije dende oi, ei bojor mokker obab no thebo, idukko manje dan huchon. Jiredon bol bocche ek jiren huji pure. Dan hujo is sowing of paddy. Dan hujo thum guri dilek, dan huji purelak, ikkunu amar age jum sulo. Jum sulo is the weeding of jum. Bap-bei ma-bon lok, ta pore jokke danani hiju ojol obo. Thik ikkunu degebakki hinguri jum sulon, se doge gurinei ago dinot jum suli dek. Bago madat hodakkoi hebar pani, je daba heye daba. Thik se doge jum sulo etton, dar dar tagol loi. Hugi moja dore hero bena punot gurinei jum sulo etton. Biri amoligunor hugi mojattun hiju bajibatte biriyo dore dak, biriyo hedak. Jum sullon, jum sullon. Oi murit gacchun, murit saragun ejo sigon sigon agon, habi diba se o jandat. Murit saragun habi diba dole se je sullo. Jiredon, jiredon, ek jiren. Ek jiren sulilek, hebar pani habadon, pani habadon. Maleye soler na, iyo hobor no pangotte jum sulo maleye. Jirei gabe homor doro guri aro ek sulo, aro jire, aro sulodon. Thik edokke gurinei ago dinot bap-bei ma-bon lok jum tin sulo di, pottom sulo, moddo sulo aro mej sulo. Mej sulo purele te bacche dana hokke dana bana. Jum sulo is the cleaning of the field, cleaning of the field where they have just done the dan hoja, sowing of the crops. After this cleaning, and before this was the no tana. No means boat, which is the main earlier life. There were no road connection, there were no such, you know, motor road and all. So wherever we used to go, we used to go through the bank of the rivers. We used to choose the places, the riverside, so that we can go to and fro by the boat. So now, Bap-bei ma-bon lok, ikkunu ecchon dan de. Dan haba. Dan de ecchon. Todekkun, ugurikkun, dangu thak baje baje dabar. Harvesting time of dhan, the bamboo. He is guarding the harvesting land from the different wild animals and birds. We have many birds like wild boar and monkeys and many things. So he is making them away with the sounds. In short, he is looking after the paddy lands. Dangubi ektal ai pai, ektal long peye. Dingirebo bocche na hijeni. Dingirebo hakke boribo. Hakke ektal long peyon. Dingirebo ger ger oye. Bare dalloi. Danuni kulusot dalinei pukkot maribek. Our respected guest, chief guest and special guest, this is just a little try that how we do in our day-to-day life, our life to the community. Earlier we used to do all our agriculture was the main way of life. So this is how we are trying to show you. We hope you are enjoying, and as much as we can, we are trying to explain. And those braids on their heads, that is the mosquito repellents. When they go for harvesting, there are lots of mosquitoes and many insects. Just to get protected from those insects, those long braids, they will burn it. So we call this bena. So they finish cut rice and they have wrap up, and now they are on the way to their respective homes. Bap-bei ma-bon lok, dhan dei purelak, dhan dei, dhan haba purei purei bojoro hundo udi adamot lami. Te jan ranye bera, ikkunu sei pei. Ranye bera jade balokkani uddicchoi jan. Jalo maribong, lui sagibong, se udi je.